Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni bir video ile bir uygulamanın daha kurulumunu ve kullanımını sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Magneto APK olarak tanıyacağımız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. Arkadaşlar biz ücret karşılığı TV Box'lara kurulumlar yapıp seçme uygulamaları yükleyip göndermekteyiz. Sinema, dizi, belgesel ve özellikle canlı maç canlı seyredebileceğiniz harika uygulamalar yükleyip göndermekteyiz. Aynı zamanda bilgisayar kurulumu da yapmaktayım. Kargo ile gelkit şeklinde yükleyip göndermekteyiz. Videonun altındaki linkten blog sayfama sadece kurulum için telefon numarası bırakınız. Uygulama sorularınızı veya TV Box sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir uygulama neden çalışmaz? Bir uygulama yasaklanmış olabilir veya yapan kişi tarafından kapatılmış olabilir veya cihazınızla uyumlu olmazsa yine aynı sebeplerden dolayı çalışmayabilir. Bir de aşırı yoğunluktan çalışmayabilir arkadaşlar. Aşırı yoğunluktan özellikle canlı maç yayınları olduğu zaman aşırı yoğunluktan kopmalar veya donmalar olabilir. Arkadaşlar kurulumunu yaptığım cihaz UGOS AM6 Plus TV Box cihazı. TV Box tavsiyesi isterseniz bu cihazı tavsiye ederim. Yok bu çok pahalı derseniz üzerinde T95 yazan mavi çizgili olan mavi yuvarlak içinde T95 yazan TV Box cihazını tavsiye ederim. Neden onu tavsiye edersiniz diye soracak olursanız birçok kurulumunu yaptım arkadaşlar. Hiçbir uygulamayı çalıştırmamazlık yapmadı. Arkadaşlar videonun içinde kendi görüntüm ve HD Duvar Kağıtları blog sayfamdan ara ara slide resimler olacak. Dikkate almayınız. Tabii ki HD Duvar Kağıtları blog sayfamdan harika HD Duvar Kağıtları indirip bilgisayarınızın duvar kağıdını veya TV Box'unuzun duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Bugün tanıtımını yapacağım uygulama CobraTV. CobraTV nedir diye soracak olursanız özellikle dünya kanallarını seyredebileceğiniz sinema, dizi, belgesel ve özellikle canlı maçlarını seyredebileceğiniz harika bir uygulama. Türkiye kanalları var arkadaşlar. Ben denemelerini yaptım. Harika bir şekilde çalışmakta. Arkadaşlar ben denemelerini yapmadım ve beğenmediğim uygulamanın kesinlikle tanıtımını yapmıyorum. Denemelerini yaptım. Harika bir şekilde çalışıyor. Tabii ki canlı maç yayınları olduğu zaman veya aşırı yoğunluktan bazı kopmalar olabilir. Önce uygulamamızın tanıtımını ardından da sıfırdan kurulumunu sizlere adım adım anlatmaya çalışacağım. Uygulamamıza tıklıyoruz. Uygulamanın yüklenmesini bekliyoruz. Uygulamamızın ana sayfası bu şekilde arkadaşlar. Burada çeşitli seçenekler. Burada res bölümü var. Buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz aynı zamanda. Film bölümü var ve diziler bölümü var. Ve TV bölümü burası arkadaşlar. Buradan dünya kanallarını seyredebilirsiniz. Ekli olan dünya kanallarını seyredebilirsiniz. Buraya tıklıyoruz. İklimin isteğine göre neye ihtiyaç Açılış ekranı gördüğünüz gibi Türkiye kanallarıyla bu açıldı arkadaşlar. Tabii ki burada çeşitli dünya kanalları var. Hani mesleğimizi bu şekilde yaptığınız zaman bu listede gördüğünüz gibi. Biz de memnun oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılış ekranı bu şekilde Türkiye kanallarıyla açıldı. Önceden açtığım için Türkiye kanallarıyla açıldı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çeşitli dünya ülkelerinin TV kanalları var. Bazı TV'nin spor kanalları var. Türkiye kanalları burada arkadaşlar. Önce Türkiye kanallarını tarif edeyim. Burada gördüğünüz gibi listede çeşitli kanallar var. Harika bir şekilde çalışmakta. Harika bir şekilde çalışmakta. Bizim istekleri doğrultusunda uygun bir şekilde bunun haber kanalları var. Ballı TV'nin sinema kanalları var. Harika bir şekilde çalışmakta. Belgesel kanalları var. Spor kanalları var arkadaşlar. Ballı TV'nin spor kanalları var. Ballı TV'nin spor kanalları 150'den sonra arkadaşlar. Çevirdim Veysel Can vardı. Harika bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Tabii ki bazı yerlerinde perdeleme yapıyorum arkadaşlar telif hakkından dolayı. Gözümüzden dışarı çıkmayacak. kritik bir dakika. Harika bir şekilde çalışıyor. Şu anda Türkiye kanalları Kritik bir dakika. 301 kanal gözükmekte arkadaşlar. Geri çıkıyorum. Aynı zamanda film bölümü var. Buradan aynı şekilde ülke kanallarına göre film kanalları seyredebilirsiniz. Türkiye filmleri burada arkadaşlar. Herhangi birine tıklıyorum.
İleri doğru tıklıyorum. Çok güzelmiş. Harika bir şekilde çalışıyor. Series bölümü var. Diziler bölümünde Türkiye dizilerini seçebilirsiniz. Birine tıklıyoruz. Harika bir şekilde çalışıyor. Aynı zamanda buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz veya burada ayarlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamızın kullanımı bu şekilde. Ana sayfaya geliyoruz. Uygulamayı cihazdan kaldırıyoruz. Videonun altına linkini bıraktım. Oradan indirip bütün Android cihazlarınıza kurabilirsiniz. Bu uygulamayı bütün Android cep telefonunuzda kurabilirsiniz. Ve TV Box'lara kurabilirsiniz. Ve bilgisayarınızda kullanmak için de çeşitli programlar var. Onları kurup bilgisayarınızda çalıştırabilirsiniz. Başka bir cihaza kuracaksanız herhangi bir internet tarayıcısını açıyoruz. Arama yerine seçme APK'lar yazıyoruz. alpaylaş.blogspot.com seç APK'lar indir. Admin APK seçme APK'lar indir. Sosyal medya paylaş blogspot.com veya ahşap oyma blogspot.com. Buradan harika uygulamalar indirip Android cihazlarınızda kurabilirsiniz. Sinema, dizi, belgesel ve özellikle canlı maçları seyredebileceğiniz harika uygulamalar var. Seçme APK'lara tıklıyoruz. Aynı zamanda üstteki menülerden faydalanabilirsiniz. HD Duvar Kağıtları blog sayfam kesinlikle tavsiyemdir arkadaşlar. Buradan HD Duvar Kağıtları indirip bilgisayarınızın duvar kağıdını veya TV Box'unuzun duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Burada X ekleme alanı var. Bunu kapatabilirsiniz. Aynı zamanda burada mesaj yazma alanı var arkadaşlar. Buraya sadece TV Box kurulumu için telefon numarası bırakınız veya WhatsApp'tan yazınız. Uygulama sorularınızı veya TV Box sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. Kesinlikle cevaplarız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi harika HD duvar kağıtları var. İndirip Android cihazlarınızın duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Sağ tıklayıp farklı kaydet yaptığınız zaman büyük resim olarak iner. Küçük resim inmez. Kodlarıyla oynama yaptığım için büyük resim olarak iner. Önceki deyip de başka kanal sayfalara geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resme tıkladığınız zaman büyük resim olarak indirebilirsiniz. Resmin üzerine tıklayıp buradan indir yapabilirsiniz. Şu anda resim indi arkadaşlar. Bu şekilde indirip bilgisayarınızın veya TV Box'unuzun duvar kağıdını değiştirebilirsiniz. Seçme APK'lara buradan dönüyoruz. Ana sayfada göremezseniz blok arşivinden. Yine aynı şekilde reklamlarını kapatıyoruz. Buradan blok arşivinden bir sürü seçme uygulamaları indirip Android cihazlarınızda kurabilirsiniz. Ve bu uygulamayı blok arşivinden bulabilirsiniz. Veya bulamazsanız arama yerine Cobra yazmanız yeterlidir. Ve araya tıklıyoruz. Uygulamamız burada arkadaşlar. Aynı zamanda bilgisayarda çalıştırmak için Blues Tracker, LD Player veya Nox Player programı da bilgisayarınızda kurup bu 3 programdan birini bilgisayarınıza kurup içinde bu uygulamayı çalıştırabilirsiniz. F dosyanızı kesinlikle tavsiyemdir. Bütün Android cihazlarınızda kurabilirsiniz. 4 ayrı siteden indirebilirsiniz. Dosya.co, Dosya Upload, CloudMail ve Dosya.tc sitelerinden indirebilirsiniz. Tabii ki en hızlısı Dosya.co'dur. Buraya dikkat ediniz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman 3 ayrı indirme linki açılır. Tarayıcınızda pop-up engelleyiciye izin vermezseniz bu sayfalar açılmaz. 2 sefer izin vermeniz gerekir. Aynı şekilde X reklam alanını kapatıyoruz. Alt tarafa doğru iniyoruz arkadaşlar. Burası değil arkadaşlar. Burada sadece dosya açıklaması var. Ve burası arkadaşlar. Tıklıyoruz ve indiriyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Şu anda dosyamız iniyor arkadaşlar. Ayrıntıyı buradan görebilirsiniz. 25.14 MB'lik bir dosya inecek.
Şu anda dosyamız indi. Ana sayfaya geliyoruz. Cihazınızda F dosyanızı kurulu değilse download klasöründedir. F dosyanızını tıklıyoruz. İndirenler klasörü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önceden indirdiğim resim de burada. Ve indirmiş olduğumuz uygulama burada. Tıklıyoruz ve cihazımıza kuruyoruz. Yükle yapıyoruz. Bitir yapıyoruz. Ana sayfaya giriyorum. Uygulamamızı ana sayfaya taşıyoruz. Tıklıyorum ve çalıştırıyorum. İzin ver yapıyorum. Yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yüklendi ve kullanıma hazır. Ana sayfaya geliyorum. Uygulamamızın kurulumu ve kullanımı bu şekilde. Aynı zamanda videonun sonunda Duvar Kağıtları blog sayfamdan müzik eşliğinde slideshow resimler olacak. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bize destek olmak için videoyu sonuna dek seyredebilirsiniz. Magneto APK olarak tanıyacağımız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. İyi günler dileriz.